Gloria al Señor. Chaynaqa wawqi sayariykusunchik. Gloria al Señor. Kay cultunchikta qallaykunanchikpaq. Gloria al Señor. Aleluya. Sayarispa Tayta Diosta, gloria al Señor, mañakusun, adorasun, yupaychasun, tukuy sunqunchikwan, gloria al Señor. Pay yupaychaqmi hamunchik, wawqi pani. Pay alabaqmi hamunchik, gloria al Señor, aleluya. Kaypim kan huk libertad, Tayta Dios alabanapaq. Kaypim kan huk libertad, gloria al Señor. Tayta Diosta mañakunapaq, presencianta, Chuya Espiritunta, gloria al Señor, aleluya. Bendito Dios, aleluya, gracias Taytallay, gracias. Chaypi makichaykita uqarispa mañakuy, gloria al Señor. Arí lliwtam faltawanchik, gloria al Señor, aleluya. Qhawariy familiayta, taytay, qhawariy, gloria al Señor, runa masita. Qhawariy llaqta masita, gloria al Señor, aleluya. Tukuy huchapi muyurichkan runa masi. Haykataq hamuyta munanku, gloria al Señor, Tayta Diospa wasinman. Pero mana chayamuyta atinkuchu, gloria al Señor, aleluya. Manachu familiayki chayamun, gloria al Señor, ama preocupakuychu, mañakuy hinalla paykunapaq. Tayta Diosmi tiemponpi chayachimunqa. Tayta Diosmi mañakusqaykita uyarinqa, gloria al Señor, aleluya. Ama chaywan hukmanyaruychu, gloria al Señor. Tayta Diosqa palabranta cumplinmi, gloria al Señor, aleluya. Qawanki huk puncha Tayta Diospa glorianta, aleluya. Gloria al Señor, maravilloso Cristo, aleluya. Chaymi munani Dios Taytallay presenciaykita, Señor vidaypi. Gloria al Señor, aleluya. Gracias, Señor, gracias, gloria al Señor, bendito Cristo. Gloria al Señor, aleluya. Himno, hermano Antonio, ¿no? Testimonio. Gloria al Señor, aleluya. Chaynaqa adorasun wawqi pani, gloria al Señor. Tukuy sunqunchikman, gloria. Adorasunchik, gloria al Señor. Porque kaypim kachkan Tayta Dios. Kaypim payqa kachkan, gloria al Señor. Arí manam qawanchikchu, pero presenciantam sientinchik, gloria al Señor, aleluya. Imaña problemayki kaptinpas, llakisqaña chayaramuspaykipas niy Tayta Diosta. Consuelaykuway nispayki, abrazaykuway nispayki Tayta Diosta niy. Payqa ladoykipim kachkan wawqi pani, gloria al Señor, aleluya. Jesusllay, maymanta risaq. Niy wawqi pani, gloria al Señor. Pillamanta asuykusaq. Tukuy sunquy willakuyku. Llakillaypas paskariku. Mayumanchum qaqamanchum. Manam wawqi pani, gloria al Señor, aleluya. Manam Manam qamllamanmi. Jesús qammi kuyawanki. Huchallayta mayllawanki. Almallayta kallpanchanki. Chaymi hapipakamuyki. Hucha muyu llawaptinqa kutichipa kawaptinqa imaynata vencellayman. Jesusllay pimantaqa niyman. Santo manchu mayrimanchu. Manam manam qamllamanmi. Jesús qammi kuyawanki. Huchallayta mayllawanki. Almallaytam kallpanchanki. Chaymi hapipakamuyki. Llaki intullawaptinqa wañuy muyu llawaptinqa imaynata qipanchasaq. Jesusllay pimanta risaq. Huchasapa runamanchu. Ni wawqi pani. Manam qamllamanmi. Jesús qammi kuyawanki. Huchallayta mayllawanki. Almallayta kallpanchanki. Chaymi hapipakamuyki. Yachaykuna pisillawan. Kallpallaymi chinkariwan. Imaynata tarillasaq. Jesusllay pimanta nisaq. Yachaqmanchu apumanchu. Manam manam ñuqallamanmi. Jesús qammi kuyawanki. Huchallayta mayllawanki. Almallaytam kallpanchanki. Chaymi hapipakamuyki. Gloria al Señor, aleluya. Pimanta wawqi pani rinki, gloria al Señor. Pimanta asuykusunchik, gloria al Señor. Chaymi hamunchik Tayta Diospa wasinman, gloria al Señor. Paymanta yanapakuyta mañakunanchikpaq. Paymanta presencianta mañakunanchikpaq, gloria al Señor, aleluya. Wañuy patanpiñachu tarikuspapas paymanmi asuykunchik, gloria al Señor. Hayka runata wawqi panay corren, gloria al Señor, brujukunaman. Manam ni brujupa, gloria al Señor. Solamente Tayta Dioslla. Solamente Jesucristo, gloria al Señor, aleluya. Llakikuynikipipa, hukmanyaynikipipa, solamente paylla, gloria al Señor. Manam, manam qamllamanmi. Jesús qammi kuyawanki. Huchallayta mayllawanki. Almallaytam kallpanchanki. Chaymi hapipakamuyki. Manam, manam qamlla. Tukuy sunquykiwan wawqi pani, tukuy sunquykiwan, gloria al Señor, aleluya. Kaypim kachkanki Dios Taytallay. Yanapaykuwanaykipaq, kallpanchaykuwanaykipaq, Señor. Oh, Chuya Espíritu. Kallpanchanki. Chaymi hapipakamuyki. Gloria al Señor, aleluya. Gracias, Señor, gracias. Gracias, niy wawqi pani Dios Taytanchikta, gloria al Señor. Gracias, Taytay, wasikiman chayakachimusqaykikumanta. Gloria al Señor, aleluya. Gloria al Señor, bendito Dios. Gracias, Dios Taytallay, gracias, Señor. Aleluya, gloria al Señor. Chaynaqa wawqi paniykuna, gloria al Señor. Ima suma Tayta Diosman yupaychay, alabay, gloria al Señor, porque payqa kaypi kachkan, gloria al Señor. Aunque llakisqaña hamunki, gloria al Señor, kaypim kusikuyta tarinchik, gloria al Señor. Sichu quyasqa hamuranki, solamente niy Tayta Diosta sanoyaykachiway, servisqaykim nispa, gloria al Señor. Gloria al Señor, chaynaqa wawqi pani, gloria al Señor, ñuqa gracias quni Tayta Diosman. Kay bendicionninmanta, gloria al Señor. Chaynata sapakamata Tayta Dios saminchasunkichik. Gloria al Señor, qallaykusunchik. Gloria al Señor devocionalninchikwan. Gloria al Señor, chaynaqa wawqi pani Tayta Diosman takisunchik, gloria al Señor. Hermanonchik, gloria al Señor. Andrés Monte, gloria al Señor. Tayta Diospa palabranta ñawinchaykachiwananchik. Amén, gloria al Señor. Alabasun wawqi pani, gloria al Señor. Kusikuy, gloria al Señor. Kachkanchik mejor lugarpi wawqi pani, gloria al Señor. Bendito Dios. Aleluya. Cristo munani ñuqawan purinaykita nispa, gloria al Señor. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Sasachakuypi sapallay tarikuptiyqa. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Sasachakuypi sapallay tarikuptiyqa. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Cristo munani. ñuqawan purinaykita. Sasachakuypi sapallay tarikuptiyqa, Cristo munani ñuqawan purinaykita. Sasachakuypi sapallay tarikuptiyqa, Cristo munani ñuqawan purinaykita. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Runa masiña chiqnispa kamiwaptinpas, Cristo kuyayta quykuway kuyallanaypaq. Runa masiña chiqnispa kamiwaptinpas, Cristo munani ñuqawan purinaykita. Huk kanmi Tayta Dios sumaq kuyakuq, huk kanmi Taytanchik sumaq kuyakuq. Yachani, yachani pay kuyawasqantaqa. Yachani, yachani pay kuyawasqantaqa. Pay Señor Jesusllaymi sunqullaypi kawsan. Pay Señor Jesusllay sunqullaypi kawsan. Yachani, yachani pay kuyawasqantaqa. Yachani, yachani pay kuyawasqantaqa. Pay Señor Jesusllaymi sunqullaypi kawsan. Pay Señor Jesusllay sunqullaypi kawsan. Gloria al Señor, aleluya. Gloria al Señor. Señorninchik Jesucristo, gloria al Señor, sunqunchikpi kawsan, wawqi pani, gloria al Señor. Aleluya. Chaynaqa hermanonchik Andrés. Gloria al Señor, aleluya. Dios taytanchik chaninchasunkichik sapakamata kuyasqay wawqi paniykuna, gloria al Señor, aleluya. Mana ñuqa merecinichu kay chuya llaqtap puntanpi sayaykuyta, gloria a Dios. Taytanchik kay tarde bendiciykuwan kay ñawpaqnikichikpi sayaykunaypaq, gloria a Dios. Gloria al Señor. Chaynataq rimakuykuni kay redes sociales qawakamaqkunata lliwta, gloria al Señor, aleluya. Dios taytanchik paykunatapas bendicichun, gloria al Señor, aleluya. Amén, gloria a Dios. Chaynaqa qawaykusun Tayta Diospa chuya palabranta. Evangelio, gloria al Señor, tawakaq Evangelio, Juan, libro, gloria al Señor, capítulo 3, versículo, gloria al Señor, aleluya, bendito Dios, 16, ñawpaqman, gloria al Señor, Quichuapi, kimsa kaq hatun rakiynin, uchuy taqaynin, 16. Juan libro, gloria a Dios. Amén, gloria al Señor. Maskaykuychik Tayta Dios chuya palabranta. Gloria al Señor, aleluya. Llapanchik qawaykunanchikpaq. Gloria a Dios, aleluya. Kaypim kachkan Señorninchik Jesucristo, gloria al Señor, chuya Espíritu. Amén, gloria a Dios. Yupaychananchik kaypiqa, gloria a Dios, aleluya. Amén, gloria al Señor. Gloria a Dios. Amén. Chaynaqa Taytanchikpa chuya palabranta qawaykusunchik. Dios Tayta, Dios Churi, Chuya Espiritup sutinpi Tayta Dios palabran kaynata nin. Diosqa ancha anchatam runakunata kuyarqa, chaymi sapallan churinta qumurqa, pipas paypi iñiqqa mana wañunanpaq, aswanqa wiñay kawsayniyuq kananpaq. Diosqa manam churintaqa kay pachamanqa kachamurqa runakunata condenananpaqchu, aswanqa salvananpaqmi. Diospa churinmi iñiqqa manam condenasqanachu kanqa. Mana iñiqmi ichaqa Diospa sapallan churinpi mana iñisqanrayku condenasqaña kachkan. Condenasqaqa kachkanku kay pachaman akchi hamuchkaptin tukuy mana allinkuna ruwasqanku ruwaspanku tutayaytaraq kuyasqankurayku. Mana allinkunata ruwaq runaqa akchiytaqa chiqnikun. Mana allinkuna ruwasqankuta mana qawachikunankupaq qawachikunankurayku. Chiqap kaq chiqap kaqman hina kawsaqkunam ichaqa akchiyman asuykamun. Diospa munasqanman hina ruwasqankuta qawachikunankupaq. Gloria al Señor. Kaykama taytanchik palabra. Orakuykusunchik qurtullata. Gloria al Señor. Kay chuya palabranman. Gracias Taytay, gracias. Gracias Señorllay Jesucristo, kay chuya simikimanta. Oh Santo, kay chuya simikip Taytay rimapayawankiku. Hukniykumanta hukniykukama lliw llapallayki llapallaykut Taytallay, gracias. Mayna hatunmi kanki, kuyawankiku Taytay hinaspayki. Señorllay Jesucristo, cruz kuyup wañuspa chuya yawarninwan Taytay salvaykuwarqaku. Oh Santo Dios, gracias tam quy kay tarde. Kimsaq chuya sutillaykipi. Gracias papá, gracias. Gracias Señor Jesucristo. Gracias papá Dios. Aleluya. Amén, gloria al Señor. Kaykama ñuqawanqa hermanonchik ñawpaqman pusawasunchik. Gloria al Señor, aleluya. Gloria al Señor. Haykata wawqi pani, Tayta Diospa palabran rimapayawanchik, gloria al Señor. Bendito Dios, ari, gloria al Señor. Ñawpaqtaqa, gloria al Señor, ari chinkasqaya, wañusqa karanchik wawqi pani. Gloria al Señor, pero kunanqa, Señorninchik Jesucristo quykuwanchik kawsayta, gloria al Señor. Aleluya. Chaychu mana yupaychachwan wawqi pani, gloria al Señor. Aleluya. Hermanonchik Antonio, gloria al Señor, himnokunata takichiwananchikkama takichaykusunchik, gloria al Señor. Aleluya. Ama manchakuychu, ñuqa qanwan kani, amapuni llakikuychu, Diosnillaykim kani. Amapuni llakikuychu, Diosnillaykim kani. Kallpanchallasayki, yanapallasayki, takyachikusqaykipuni paña makiwan, takyachikusqaykipuni paña makiwan. Gracias, gracias Dios nillanchik. Kuyay wawqillay, huchallanchik pampachaykuy, salvo masillay. Gracias, gracias Dios nillanchik. Wawqi panillay, huchallanchik pampachaykuy, salvo masillay. Jesusninchik kutimuspan pusakuwasun hanaq pacha gloria wasiman wiña wiñaypaq. Salvaqninchik kutimuspan pusakuwasun hanaq pacha gloria wasiman wiña wiñaypaq. Gloria al Señor, aleluya. Gloria al Señor. Chaynaqa hermanonchik Antonio, gloria al Señor, ñuqanchikqa. Gloria al nombre de Jesús. Dios taytanchik saminchawasunchik. Amén. Gloria a Jesús. Ñuqa Tayta Dios wasinpi kusisqa tarikuni. Gloria a Jesús. Gracias quni Tayta Diosman. Amén. Gloria a Jesús. Ari pani wawqi ñuqa mana hamunaychu kara porque uma llumpayta nanakuwara chisimantapuni. Amén. Pero ñuqa nirani Tayta Diosta manam saqraman lugarta gustawchu nispa hamuna temprano Tayta Dios wasinta mañakuspa. Gloria a Jesús. Y mañakuskaptiy pani wawqi verdad que uma nanay chinkarun. Amén. Gloria a Jesús, chay ñuqa Tayta Diospa gracias quni kay sumaq milagronkunamanta. Amén. Gloria a Jesús. Chaynaqa pani wawqi takiykusunchik Tayta Diosman. Amén. Himno 90, gloria a Jesús. Maskaykuchik himno 90, gloria a Jesús. Aleluya. Bendito Dios, gloria a Jesús. Aleluya, 90. Gloria a Jesús. Gloria al nombre de Jesús, aleluya. Aychallaywan, sunqullaywan, llupi hukllawakuykuspa, tuta punchaw huchallaman almallayta intuykuchkan. Tuta punchaw huchallaman almallayta intuykuchkan. Imañata kay aychayqa, imañata kay sunquyqa, huchallaman urmay munaq, prueballaman almay kusan. Huchallaman urmay munaq, prueballaman almay kusan. Diosnillaymi qillqallanwan sapa punchaw rimawaspa, hamuy churiy nillawaspa, marqayninpi waqaychawan. Hamuy churiy nillawaspa, marqayninpi waqaychawan. Kumuykuspa willaptiymi, ukuymanta nillaptiymi, ama manchakuychu niwan, Jesuswantaq kallpanchawan. Ama manchakuychu niwan, Jesuswantaq kallpanchawan. Kuyawanmi Diosnillayqa, cuidawanmi Jesusllayqa, urmaptiymi huqariwan, llakiptiytaq consuelawan. Urmaptiymi huqariwan, llakiptiytaq consuelawan. Gloria al nombre de Jesús, aleluya. Ima sumaqmi Tayta Dios alaba y gloria a Jesús. Chaynallataq chaykusunchik himno 102. 102, amén, gloria a Jesús, aleluya. Bendito Dios. Gloria a Jesús. Himno 102, 202, amén, gloria a Jesús. Señor Dios mi kachamurqa suma suma churillanta tukuy sunqu kuyasqanta kay pachapi nacinanpaq runamanmi tukukurqa huchayuqta salvananpaq kay pachaqa chaskikurqa Belén llaqtam quntarisqa tambullanpas qichqirisqa mana samay tarinanpaq tayta maman maskallaspa pesebriman yaykuykurqa tukuy imam puñunayuq animalpam sirikuna urpichakunapam kisa Jesuspaqqa manam kanchu. Chaymi Cristo chaskikuyki yaykuykamuy sunqullayman manam pipas musyarqachu Salvaqniypa nacesqanta angelkunam takisqanta michiqkunam ninankama paykunallam willakurqa hinaspantaq adorarqa pi manaña musyaptinpas ñuqapaqmi nacerqanki ñuqaraykum wañurqanki ñuqapaqtaq kawsankipas wiñaypaqmi kuyakuyki qamtataqmi adorayki. Gloria al nombre de Jesús. Aleluya, Taytay. Gracias, papay, kuyakuynikimanta, Señor. Cruz kullupi ñuqaykurayku yawarnikita chaqchurirqanki, Señor. Gracias. Churiyki Jesuspa sutinpi, aleluya, bendito Dios. Gloria a Jesús, ñuqanchik wawanchik Nilton, amén, gloria a Jesús, aleluya. Gloria a Dios. Gloria al Señor, takisunchik Tayta Diosman. Amén, gloria al Señor. Hermanonchik Rubén Palomino, testimonio apamonqa, gloria al Señor. Haykam uyarikuyta munanchik wawqi gloria al Señor. Chaynaqa takisunchik, gloria al Señor. Jesucristotam qatikuchkani, Jesucristotam qatikuchkani, Jesucristotam qatikuchkani, mana qipaman kutisaqchu. Wakin kutiptin ñuqaqa risaq, wakin kutiptin ñuqaqa risaq, wakin kutiptin ñuqaqa risaq, mana qipaman kutisaqchu. Mana qipaman kutisaqchu. Gloria al Señor, aleluya. Chayna, gloria al Señor. Haykata wawqi pani pastoranchikta rimakuykunchik, ñuqanchikwan pay kaypi kachkan, gloria al Señor. Dios taytanchik ya saminchachun hatunpi, gloria al Señor. Chaynaqa hermanonchik Rubén, gloria al Señor. Gloria a Dios. Dios taytanchik saminchawasunchik paniykuna wawqiykuna kay tarde. Amén. Haykam kusisqa kachkanchik pani wawqi. Haykam kusisqa. Gloria a Dios. Alabay pani Dios taytanchikta. Gloria a Dios. Aleluya. Saludanchik michiqninchik sierva Esther Castillo. Gloria a Dios. Aleluya. Chaynataq llapallan kay plataforma chay ukuntakama qhawakamaqninchik wawqinchikkunata paninchikkunata saludanchik wawpaniykuna. Amén. Aleluya. Cristom kawsan pani wawqi. Amén. Hatun privilegio ñuqapa wawpaniykuna Dios taytanchik. Aleluya. Quykuwan kay tarde testimonioyta willakuykunaypaq. Amén. Gloria al Señor. Aleluya. Wawpaniykuna willamusqaykichik. Aleluya. Imayna Dios taytanchik kay durante kay cuarentena ukupi ima rurasqanta pani wawqi. Amén. Aleluya. Ari verdad que wawpaniykuna Tayta Diospa misericordianqa kuyakuyninqa hatun suma pani wawqi. Gloria al Señor. Y quizás ñuqanchik kaypi kachkanchik wawpaniykuna tiyachkanchik vidayuqraq, aleluya, sanollaraq, porque Dios tayta munan chaynata wawpaniykuna. Muchos ripukunku Tayta Dioswan, muchos wawqinchikkuna, paninchikkuna ripukunña hanaq pachapiña paykunaqa gozakuchkanku. Aleluya, ima sumaqmi chay pani wawqi. Gloria al Señor. Entonces wawpaniykuna ñuqa cuarentena qallaykamuptin wawpaniykuna ñuqa ripukurqani Andahuaylasman wawpaniykuna. Gloria al Señor, kimsa killa chaypi kamurqani pani wawqi, kimsa killamanta kutimurqani kayman. Gloria al Señor. Aleluya. Chaymi pani wawqi, gloria al Señor, ñuqa como runa kancha wawpaniykuna manchakuy hina yaykumuwarqa vidayman. Gloria al Señor. Aleluya, porque ñuqa qawarqani noticiantakama runa wañusqanta wawpaniykuna y imayna runakuna hospitalpi, hospitalpa punkunpi cola ruwasqankuta wawpaniykuna hinaspay nini, gloria al Señor, aleluya. Imaynaraq chay unquy, gloria al Señor, aleluya, porque ñuqaqa Andahuaylaspiqa purikuchkarqani mana mascarillayuq wawpaniykuna, gloria al Señor, aleluya, y qawaspa wawpaniykuna imayna vidayuq aka Ciudad Limapi kachkan nispa wawpaniykuna piensapakuspay tiyarchkarqani huk kutipi wawpaniykuna, gloria al Señor. Entonces wawpaniykuna suedraykuykuwarqa huk cuartota wawpaniykuna chaypi ñuqayku Tayta Diosta maskayta qallaykuniku wawpaniykuna. Aleluya. Entonces wawpani wawqi ñuqa nirqani, gloria al Señor, aleluya. Tayta Diosllan solamente paylla chiki kay tukuy kay unquykunamantaqa riki guardaykuwasunchik, mañakusun ya Tayta Dios, qayakusunchik misericordianta nispa wawpaniykuna esposaypiwan. Gloria al Señor. Chaymi kutiramuspa wawpaniykuna kaypi, gloria al Señor, aleluya. Manaña manchakuyqa karqañachu sunquypi. Gloria al Señor, manaña karqañachu sunquypi wawpaniykuna chay manchakuy natin wawpaniykuna ñuqa lluqsiyta qallaykuni kallima wawpaniykuna, gloria al Señor. Pero wawpaniykuna manaraq kalliman lluqsispa wawpaniykuna qunquraspa mañakuq kani Tayta Dios wawpaniykuna pampaman kumuykuspa nirqani Taytay, aleluya, waqaychaykuway tukuy kay unquykunamanta nispa wawpaniykuna. Chaymi pani wawqi, gloria al Señor, callepi, gloria al Señor, llamkaq pasarqani wawpaniykuna. Hinaptin wawpaniykuna, gloria al Señor, muchas veces runakunaqa wawpaniykuna iskay mascarillayuq purikuchkanku, nayuq wawpaniykuna chay mameluco nisqanpi wawpaniykuna, gloria al Señor, aleluya. Entonces wawpaniykuna runata qawariptin wawpaniykuna runakunapa karan como que ñuqapaq rikchakuwarqa llakisqa, triste, aleluya, waqasqa hina wawpaniykuna. Hinaptin ñuqa nirqani, pero imaynam paykuna waqasqa llakisqa kachkanku. Gloria al Señor, aleluya. Entonces pani wawqi, gloria al Señor, mana wawpaniykuna durante purisqaypa wawpaniykuna, gloria al Señor, ni mayqin wawqiwanpas tupaykurqanichu, gloria al Señor, aleluya. Ni wawpaniykuna como que mana qawanichu ni huk cristianotapas Biblia apakusqa puriqta wawqipanaykuna, gloria al Señor, aleluya. Antes ñuqa nini lliwchik wasinkuman yaykurunku nispa wawqipanaykuna, gloria al Señor, aleluya. Lliwchik wasinkuman yaykurpachik kachkanku, gloria al Señor, aleluya. Y wawqipanaykuna ñuqa Tayta Diosta sunquypi proponekurqani, aleluya, mañakusaq Tayta Diosta, atiyninwan huntachikusaq hinaspa ya lluqsisaq calleman predicaq nispa wawqipanaykuna. Kay palabra de esperanzata haywaykusun, haypaykachisaq runamasiyman nispa wawqipanaykuna. Chaymi pani wawqi kachkarqa domingonpi riki, gloria al Señor, aleluya, toque de queda, gloria al Señor. Entonces wawqipanaykuna manaña karqañachu tiempo riki toque de queda domingonpi wawqipanaykuna, entonces, aleluya, ñuqa pasani parlantita qipirikuspa wawqipanaykuna calleman Tayta Dios palabran predica wawqipanaykuna, gloria al Señor, aleluya. Pasani wawqipanaykuna, gloria al Señor, aleluya. Hinaspa wawqipanaykuna chay huk kachkan kay uray kay ex mercado mayorista wawqipanaykuna huk caseta policial, gloria al Señor, chayman chayruni wawqipanaykuna hinaspa nini, pero si kaypi predicaptiyqa policiakunachik qipiwanqa, gloria al Señor, aleluya, maymantaq risaq. Hinaspa wawqipanaykuna como que valentía yaykuramun sunquyman wawqipanaykuna, ni importa qipiwachunpas, gloria al Señor, aleluya. Willasaq hinalla Tayta Dios palabranta nispa wawqipanaykuna. Entonces wawqipanaykuna predicayta qallaykuniku wawqipanaykuna, pani wawqi, gloria al Señor, aleluya. Runakuna chayaramun, runakuna wawqipanaykuna rikuriramun, gloria al Señor, huk sayaykun, huk sayan, huk sayan, aleluya, bendito Dios. Hinaspa wawqipanaykuna runakuna, aleluya, palabrata uyarikun pani wawqi chaypi. Hinaspa wawqipanaykuna oración tukuruspayku, haykam Cristota chaskiyta munankichik. Niptiyku wawqipanaykuna runakuna makinta uqarin. Tayta Diosta chaskikunku callekunapa wawqipanaykuna. Entonces wawqipanaykuna ñuqa yapamanta, gloria al Señor, huk domingota lluqsini parlante qipirikus hukni wawqi compañawanña, gloria al Señor, aleluya. Hinaptin runakuna nin, yaw hermano, maytam richkanki, hamuy kayman, predicawayku kaypi, llakisqam kachkaniku, desesperadom kachkaniku nispa wawqipanaykuna. Gloria a Dios, aleluya. Y así pani wawqi, gloria al Señor, aleluya. Policiakunapas wawqipanaykuna felicitaytaña qallaykuwanku. Gloria al Señor, aleluya. Makin wawqipanaykuna kaynaykuwanku, gloria al Señor, aleluya. Allinmi chay rurasqaykichik nispa wawqipanaykuna. Gloria a Dios, aleluya. Entonces pani wawqi, hukri wawqi qayamuwan telefonowan hinaspa niwan, yaw, yaw runa, gloria, yanqataq contagiarachikuwaq, yanqataq unquruwaq. Y dicho hecho wawqipanaykuna pas huk punchaw unquyta qallaykuna wawqipanaykuna. Ñuqapas pani wawqi chay síntoma nisqanwan wawqipanaykuna. Fiebre hapiruwan wawqipani wawqi. Hapiruwan fiebre ni imapa mikuypa chay chay imayna asnanpas mikuy kanchu chinkarun wawqipanaykuna. Hinaptin wawqipanaykuna, gloria al Señor, a veces wakinku wawqipanaykuna qayamusunki mancharichisunaykipaq, wakinku motivasunaykipaq, wakinkum aleluya, gloria al Señor, aleluya, como que pampaman sarusunaykipaq wawqipanaykuna, huknin wawqi niwan, ya ves, nirqaykim riki ama predicankichu nispa, gloria al Señor. Ya ves, nispa wawqipanaykuna, huknin wawqi qayamuwan hinaspa nin, aleluya, qanwanmi kachkan Cristo nispa wawqipanaykuna. Amén, gloria a Dios, aleluya. Entonces van ña lunes, martes, miércoles hinalla fiebre wawqipanaykuna. Gloria al Señor. Porque chaypi ñuqa wawqipanaykuna huk cuartopi kachkarani wawaykunapiwan, gloria al Señor. Aleluya. Pero ankallampa Tayta Diosta qayakustin wawqipanaykuna. Gloria al Señor, aleluya, porque mana karqañachu fuerza. Tullukunapas nanarqa wawqipanaykuna, fuerza chinkarurqa. Umaypas wawqipanaykuna huk mankawan logorachiwachka hinaña rikchakuran wawqipanaykuna, karqachu fuerza. Gloria al Señor, aleluya. Bendito Dios. Entonces pani wawqi, gloria al Señor, nini wawqipanaykuna mejor ya ayunasaq. Qallaykuna hina chayna mana kallpayuq wawqipanaykuna ayunayta iskay punchaw. Ayunomi yaykuna wawqipanaykuna, sabadotaqa wawqipanaykuna, gloria al Señor, Sipullunipi karqa ayuno chaypi tukuchkani, domingotaqa sano pani wawqi. Domingoman chayruni sano, gloria a Dios, aleluya. Bendito Dios. Y pani wawqi, gloria al Señor, aleluya. Y ñuqa ñuqa proponikurani sunquypi riki, aleluya, Tayta Dios maskanaypaq, masta ayunanaypaq, masta orakunaypaq wawqipanaykuna. Chaynallapi wawqipanaykuna saqra hatarikaykamun pani wawqi. Diablo hatarikaykamun, gloria al Señor, aleluya. Bendito Dios. Aleluya, hinaptin wawqipanaykuna, gloria al Señor, ña, aleluya, kachkanchik agosto killapiña, septiembrepiña wawqipanaykuna, gloria al Señor, aleluya. Bendito Dios. Tayta Dios wawqipanaykuna karqa batalla, karqa wawqipanaykuna ataque, pero Tayta Dios quwachkarqa experiencianta wawqipanaykuna. Gloria al Señor, aleluya. Hinaptin panikuna kutipi, aleluya, papay qayaramuwan, papaypas nimuwan, unqusqam kachkani. 14, 14 punchawña mana fiebre pasawanchu. Hinaptin panikuna nini, gloria al Señor, poder en Jesucristo. Aleluya. Hinaptin panikuna, gloria al Señor, chaymi, chay unquymi nispa panikuna. Hinaptin panikuna ñuqa ayunayta qallaykuni orakuyta. Sabes, pani wawqi, maypim ñuqanchik tarisun victoriata. Oracionllapim, pani wawqi. Ayunullapim, gloria al Señor, aleluya. Pani wawqi, gloria al Señor, importawanchu ni mikuy ni puñuy, pani wawqi. Qallaykuni orakuyta. Hatariruna panikuna 2 de la mañana, 1:30 de la mañana, panikuna. Chaypim qayakuni Tayta Diosta, pani wawqi. Hina chaymanta mama yapamanta qayamuwan, ñuqapas unqusqañam kachkani, gloria al Señor, aleluya. Hoy nini imañataq, Dios mío, imam pasawachkanku. Aleluya. Chaymanta panikuna, gloria, esposayta saqraq, aleluya, atakayta qallaykun, pani wawqi. Wapanikuna kay senon nanayta qallaykun, wapanikuna, gloria al Señor, aleluya. Terrible wapanikuna, pay waqachkan nanaywan, gloria al Señor, aleluya. Hinaspa panikuna a veces, gloria al Señor, paynin hospitalman risunchik, gloria al Señor, aleluya. Quizás y cáncer imapas, gloria al Señor, aleluya. Y wapanikuna tuta punchaw. Ñuqañata wapanikuna upallalla hatariruni camamanta, pani wawqi. Hinaspa wapanikuna pampapi qalantakuykuspay qayakuchkani misericordiata Tayta Diosmanta. Señor, manam riki kanchu qullqi, manam riki kanchu ayta imaypas hospital marinaypaq. Pero qammi kanki mejor doctor nispa wapanikuna. Qammi kanki ñuqapa doctorni, Señor, manam risaqchu hospitalman, manam apasaqchu, mas piñakuchunpas, mas rabiachunpas, pero manam risaqchu hospitalman. Porque maypi ñuqa nirqani wapanikuna, maypitaq chay Eliaspa Diosnin, maypitaq chay Pedropa Juanpa Diosnin, ima Diostataq ñuqa qamta serviki, ñuqaqa qamtaqa serviki kawsaq Diostam, manam yesomantachu, manam kaspimantachu, manam oromantachu, Señor, qammi ruranki. Pani wawqi, aleluya. Confianza chayaramun, iñiy chayaramun, panikuna. Pastoranchik, aleluya. Y invitawarqanchik riki matutino, gloria al Señor, viernes nimpo, panikuna. 4 de la mañana. Y yo me propongué mi sunquypa, panikuna. Manam 4 de la mañana hatarisaq, sino 2 de la mañana hatarisaq. Mañakuspa. Y mañakuchkarqani, panikuna. Gloria al Señor, aleluya. Qayakuchkarqani wiqiwan, panikuna. Taytay, hampiykuya. Taytay, atiynikitay qawaykachiway nispa panikuna. Hinaptin panikuna karqaña 4:30 panikuna. Hinalla ñuqaqa pampapi panikuna ruygachkani Tayta Diosta. Hinaptinmi panikuna, gloria al Señor, aleluya. Pani wawqi, Tayta Diospa presencian chayaramun. Pani ñuqa sientirqani claro chato panikuna. Techotam wapanikuna ruparistin yaykuramun wapanikuna. Hinaspam wapanikuna cuartoypi muyurirun huk remolino hina. Hinaptinmi wapanikuna danzayta qallaykuni pani wawqi. Hinaspa wapanikuna, gloria al Señor, aleluya. Pastorata nini, pastora kaymi pasawachkan nispa. Aleluya, chaymi wapanikuna chayaramun fuego. Pani wawqi, aleluya. Hinaspa wapanikuna hapiruni esposayta mamanta hinaspa nini, Señor te reprenda. Saqra lluqsiy kaymanta llapa unquy, pani wawqi. Oiga, pani, 6 de la mañana, sanoña esposay panikuna. Sano, pani wawqi. Aleluya. Hinaspa tapuni feta, sanoñachu kachkan? Ari, chinkarunmi nanay. Gloria, Señora, hasta kanankama panikuna. Chaymi panikuna, gloria, saqra. Aleluya, hatarikaykamurqa panikuna mamayta, papanita, esposayta. Gloria, Señor, aleluya. Terrible, pani wawqi. Chaymi si qampas kayta qallaykunki Tayta Diosta panikuna, saqra hatarimunqam. Diablo hatarimunqam, pani wawqi. Chay saqra panikuna ñataq, panikuna atakayta qallaykuwan, gloria, Señor, aleluya. Bendito Dios. Aleluya, quizás pani wawqi, aleluya, económicamente paniku qullqintakama panikuna, pero pani nisqayki kayta, si qam confiakunki Tayta Diospi, Tayta Diosmi ruranqa, pani wawqi. Gloria al Señor, aleluya. Huk kutipi panikuna, aleluya, mercadota pasani rantipakuq panikuna. Rantipakuskaptiy niwan huk runa. Gloria al Señor. Qawaruwan chakimanta umakama panikuna. Hinaspa niwan, hermano, ¿no quieres llevar esta cosa? ¿No quieres llevar esta cosa? Amén, gracias. Se me regalas, gracias. Aleluya. Panikuna mercadomanta kutiramuni qipisapa panikuna. Gloria al Señor, aleluya. Hinaspa ñuqa nirqani wawqi imaynam chay viuda Sarepta wawqi cuando chayruqa wawqi hinaptin nirqa, manam tukunqachu harinaqa. Manam taninqachu aceiteqa. Aleluya. Entonces wawqi nini taytay, ñuqa iñinim promesaykipi. Iñinim ñuqa milagropi. Mi iñinim papay kay promesaykipi qanmi ruranki. Gloria al Señor, aleluya. Bendito Dios. Y pani wawqi, gloria al Señor, aleluya. Chayna kawsachkaniku panikuna mañakuspa, ayunaspa panikuna, gloria al Señor, aleluya. Manaña panikuna llamkaypas punku wichqakurun, gloria al Señor, aleluya. Imapapas imatapas rantikunichu panikuna kanchu, aleluya, bendito Dios ñuqa pero manaña panikuna rabiasqachu, manaña llakisqachu, sino ñuqa nirqani, Señor, qanmi yachanki. Qanmi yachanki, ñuqaqa churikim kani taytay, qanmi mikuchiwanki. Aleluya. Y entonces pani wawqi, aleluya, bendito Dios. Huk apreciasqanchik, aleluya. Diospa wawan, gloria al Señor, aleluya, quykuwan. Pani wawqi, gloria al Señor. Huk saco arroz panikuna. Bendito sea nombre de Cristo, aleluya. Oiga, nini pani wawqi, ñuqa nini tayta Diosta pani, si taytay qamqa kawsasqankim. Qamqa taytay kawsankim. Manam pisichinkichu imaytapas. Aleluya. Puntata llamkaspay wawqi mana rantikuspaqa preocupado. Qam hina, llakisqa, cabizbajo. Pero kanan mana wawqi manachu imapas kan, pero kusisqa. Confiakuspa Tayta Diospi pani wawqi. Y pani wawqi, manam kanankama imapas Tayta Dios pisichipuwanchu pani wawqi. Manam pani wawqi. Mana punim. Mikunapas sobra. Gloria al Señor, aleluya. Chaytam Tayta Dios ruwan pani wawqi. Confiakusunchik paypi. Mañakuy pani, aleluya. Ayuna y de verdad. Orakuy de verdad, aleluya. Bendito Dios. Tayta Diosmi atiyninta qawachisunki pani wawqi. Gloria al Señor, aleluya. Aún kachkaraq más panaykuna. Gloria al Señor. Tayta Dios saminchawasunchik pani wawqi. Gloria al Señor. Aleluya. Diosninchik panaykuna wawqinchik Nilton. Siguen panaykuna. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Haykam wawqi paniyku sikunchik testimonio, gloria al Señor. Are, verdad, ñuqapas llaqtaypi, gloria al Señor. Cuando yacharuni hermanonchik aire libre ruwasqanta, ñuqapas paypaq mañakurani wawqi paniy, gloria al Señor. Pero gloria al Señor, hukninchik, huknin wawqinchik qayamuwan, gloria al Señor. Hermanonchik se unqurun, gloria al Señor, nispa. Chaymi chay aire libre ruwasqan nispa, gloria al Señor. Bendito Dios. Chay niwaptin ñuqa nini wawqi paniy, gloria al Señor. Bueno, pe Tayta Diospa palabranta predicastinqa wañukuchunpa, gloria al Señor. Pero amaya qullqita maskastinchu nispa, gloria al Señor. Ven, gloria al Señor. Chay wawqi paniy mana ñuqanchik kananchik huk tropiezo. Gloria al Señor, ni ñañaykichikpa, ni gloria al Señor, hermanonchikkunapa, gloria al Señor. Astawan ñuqanchikqa alintananchik. Amén. Chaynaqa wawqi paniy, gloria al Señor, hermanonchik Humberto takiykachiwasunchik corota. Gloria al Señor, sayarikusunchik. Gloria al Señor. Tayta Diosta alabasten, yupaychasten, gloria al Señor, aleluya. Payqa kaypim kachkan wawqi paniy, gloria al Señor. Qampa ñuqapa vidanchikpim ruwanqa hatun kusakunata wawqi paniy, gloria al Señor, aleluya. Payqa mañakusqa, gloria al Señor, uyarikunmi. Bendito Dios, aleluya. Gloria al Señor. Aleluya. Dios taytanchik kuyasqay wawqi panillaykuna saminchasunkichik. Rimakuykuna chaynallataq michiwaqninchik Diospa siervan. Amén. Diospa siervan Esther Castillo Galindo. Llapallan wawqi paninchikkuna, quechua rimaq masinchikkuna, wawqi panillaykuna uyarikamuwanchik. Kunan takiykusunchik Dios taytanchikman wawqi panillaykuna tukuy sunqunchikwan. Aleluya. Gracias taytallay. Qamman kachun gloria. Sutikiman kachun gloria taytallay. Gracias Señorllay. Gracias taytallay. Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Sasachakuypi sapallay tarikuptiypas Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Sasachakuypi sapallay tarikuptipas Cristo munani ñuqawan purinaykita. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Yupaychay. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Sasachakuypi sapallay tarikuptipas Cristo munani ñuqawan purinaykita. Runa masillay chiqnispa kamiwaptinpas Cristo kuyayta quykuway kuyanallaypaq. Cristo munani. Aleluya. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Sasachakuypi sapallay tarikuptipas Cristo munani ñuqawan purinaykita. Sasachakuypi sapallay tarikuptipas Cristo munani ñuqawan purinaykita. Ama manchakuychu ñuqam qanwan kani. Ama puni llakikuychu Dios nillaykim kani. Ama puni llakikuychu Dios nillaykim kani. Ama manchakuychu ñuqam qanwan kani. Ama puni llakikuychu Dios nillaykim kani. Ama puni llakikuychu Dios nillaykim kani. Paymi niwanchik kallpanchallasqayki yanapallasqayki takyachikusqayki puni paña makiwan takyachikusqayki puni paña makiwan. Huktawan. Ama manchakuychu ñuqam qanwan kani. Ama puni llakikuychu Dios nillaykim kani. Ama puni llakikuychu Dios nillaykim kani. Kallpanchallasqayki yanapallasqayki takyachikusqayki puni paña makiwan takyachikusqayki puni paña makiwan. Gracias, gracias Dios nillanchikman kuyay wawqillay huchallanchik pampachaykuman salvo masillay. Gracias, gracias Dios nillanchikman kuyay panillay huchallanchik pampachaykuman salvo masillay. Señor ninchik kutimuspanmi pusakuwasun hanaq pacha gloria wasiman wiña wiñaypaq. Salvaqllanchik kutimuspanmi pusakuwasun hanaq pacha gloria wasiman wiña wiñaypaq. Señorninchik kutimuspanmi pusakuwasun hanaq pacha gloria wasiman wiña wiñaypaq. Churinmi rantiwarqa. Ñuqa rantiypim Cristo wañurqa kuyakuwaspa. Chaymi kuyani tukuy sunquywan kawsakunaypaq. Wakllay cruzpi Cristo ñakaripullawarqa. Kawsaq Diospa sapan Churinmi rantiwarqa. Ñuqa rantiypim Cristo wañurqa kuyakuwaspa. Chaymi kuyani tukuy sunquywan kawsakunaypaq. Aleluya. Gracias, Taytallay. Qamman kachun gloria. Taqllakuy Dios Taytanchikman wawqi panillay. Aleluya. Gloria al Señor. Bendito Dios. Gloria al Señor. Chaynaqa wawqi paniykuna chayaramun huk gloria al Señor, plato importante ñuqanchikpaq. Amén. Gloria al Señor. Haykam pastoranchikta rimakuykunchik, gloria al Señor. Pastoranchikwanña ñuqa saqiykusaykichik, gloria al Señor. Amén. Gloria a Dios. Amén. Gracias, hermano Nilton. Gloria a Dios. Dios taytanchik saminchasunkichik. Turillaykuna llapaykichikta. Amén. Dios taytanchik saminchasunkichik ñañallaykuna. Gloria a Dios. Pim kawsan. Payman kachun gloria. Payman kachun yupaychasun pay sapallanta. Amén. Napaykunchikmi visitakunatapas. Amén. Mayta llaqtayki. Quechuata yachankichu. May? Ayacucho, amén. Tayta Dios saminchasunki. Maylaw Ayacuchomantataq kanki? Totus. Amén. Kanchu, Totus llaqta. Amén, amén. Ah, Cangallo, amén. Totus. Kasqam chay llaqta Totus, ¿no? Aleluya. Tayta Dios saminchasunkichik. Llapaykichikta ñañaykuna, turaykuna, amén. Gloria a Dios. Amén. Kusisqa mikukunchik Diosninchikpa wasinpi. Amén. Ima sumaqmi Tayta Diospa makinpi kawsakuy, segurum kawsakunchik ñuqanchik. Aleluya, hatun esperanzawanmi kawsakunchik ñuqanchikqa. Manam aleluya manchakunchikchu imatapas. Tayta Diospa makinpi kaspaqa allinmi. Amén. Chaymi napaykuni llapachallan kay plataforma ukumanta. Amén. Ayllunchikkunam kachkan runasimi llaqta uyarikamuqkuna waka. Amén. Pampas Tayacaja llaqtata haykam saludankichik. Aleluya. Ayacucho llaqtata, Cusco llaqta, Arequipa. Aleluya. Kachkantaqmi Bolivia, tukuy llaqtatam ñuqanchik napaykunchik Señorninchik Jesucristopa sutinpi. Llapachallan Ecuador chaykunamanmi ñuqanchik chayaykuchkanchik. Hinaspapa llapachallan kay mundumanmi chayachkanchik. Hayamuwanchik aninpa, hayamuwanchik, aleluya, maykunamantam, Alemaniamanta, aleluya, Estados Unidos, tukuy lawmanta, Chile, Argentina, amén. Pero kaypi hayamuwanchik Claudia Quicaño, saludamuwanchik, haykam chaskikunchik kay saluduta. Tayta Dios saminchachun. Gracias, ñañallay Claudia, amén. Aleluya, siguiwachkanchik achkam, siguiwanchik, amén. Kay allin willakuyta, Tayta Diospa qillqanta uyarikuyta munanku paykunapas. Paykunapas suyachkanmi Cristonchikta, imaynam ñuqanchikpas suyachkanchik Cristonchikta, chaynam paykunapas suyachkan Cristonchikta. Amén. Ñam kutimunqaña Cristonchik. Renzo Huanca, Tayta Dios saminchachun. Gracias Renzo Huanca. Saluduykimanta Juana Moreno, Tayta Dios saminchasunki. Daniel Cruz, Paulina Quispe, Sari Carrasco, Tayta Dios saminchasunki. Sari, Joel Velázquez, Nelly Uchampi, Dominga Chino, Tayta Dios saminchasunki. Marisol Macías Condori, amén. Kusikunchikmi kay ñañanchikkuna, turinchikkuna, qillqamuwanchik, amén. Aleluya, kay Facebook nisqanpi, redes sociales ukumanta, kusikunchikmi kay tecnologiawanmi ñuqanchik riykuchkanchik nacionkunaman, tukuy lawman. Aleluya, chayaykuchkanchik saqrata wischustin, amén. Kay qillqam saqrata wischun. Kay qillqam runakunata kawsarichin allinta, amén. Imayna ñuqanchiktapas kawsachiwanchik. Kunan punchawmi doctrina punchaw. Amén. Quechua rimaqkunam doctrinakuchkan. Aleluya, Tayta Diospa iglesian kananpaq. Mana cualquier personaqa miembro de la iglesia kanmanchu. Tayta Dios riqsikuq, Tayta Dios kuyakuq, Tayta Dios kasukuq. Aleluya, hinaspapas wasinman hamuqkunam. Amén. Kuyaspanchikmi, Tayta Diosta kuyaspanchikmi chayamunchik wasinman. Amén. Aleluya, paypa munayninwanmi chayamunchik wasinman. Kichaykusunchik ñañaykuna. Aleluya, qamkuna yachankichikmi toque de queda kan aw. Aleluya, pero kusikunchikmi mañarukunchik, kusikunim ñañanchikkuna, turinchikkuna tempranumanta, 4 de la tardemanta mañakuchkanku. Ima sumaqmi, ima allinmi chay ñañaykuna. Orakusqaykiqa chayanmi, chaymi allin mañakuy Tayta Diosninchikman, kunan ya palabranta chaskiykukusunchik. Amén. Entonces ñuqanchik kachkanchik imaraykum Tayta Dios kay aleluya uqarin iglesianta. Amén. Aleluya, kaymi nin imatam ruwanan iglesian kay pachapi. Iglesianqa chayamunansi wasinman. Amén. Imapaq? Chayta ya kichaykuy Tayta Diospa qillqanta. Wakinkunam tapukunku, imapaqtaq risaq ñuqa wasinman? Kayllapim allin, imapaqmi risaq ninku, pero Tayta Diosmi kamachikamun. Ama chayna kaychikchu, wakinkuna hina, Hebreos libropi. Wakinkunam costumbrenña, ma risaqchu, ma risaqchu, pero qamkunaqa ama chayna kaychikchu, wasiymanqa chayamuwaychik, ninmi Tayta Dios. Amén. Salmo capítulo 100, Salmo 122, verso 1. Amén. Salmo capítulo 122, verso 1. Amén. Aleluya. Huk versollatam qamkunaman leykapusqaykichik. Sunquykichikman churaychik kay versota. Amén. Aleluya, Taytallay Diosllay. Aleluya. Salmo 122. Huk versochallata leykusunchik. Sumaq hatun atiyniyuqmi kay verso. Amén. Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritunpa sutinpi. Ninmi kaynata Diosninchikpa qillqan. Ñuqam anchata kusikurqani. Rimachkan Rey David. Ñuqam anchata kusikurqani. Tayta Diospa templonman hakuchik niwaptinku. Amén. Aleluya. Huktawan, ñuqam anchata kusikurqani Tayta Diospa temploman hakuchik niwaptinku. Jerusalén llaqta punkuykipiñam kachkaniku. Amén. Ima sumaqmi kay palabra. Taytay Diosllay, saminchay kay qillqaykita. Saminchay papallay, rabaya sima ribaya. Taytay wischuy llapa supay llapa mana allinta. Saminchay taytay saminchay. Llapallanta taytay rimapayay. Rimapayay sunqunman taytay. Qam kusikunki wasiykiman chayamuptiyku. Qam kusikunkim taytay. Kusisqa sunquwan chayamuptiyku. Qam yachanki ima sunquwan chayamusqaykuta. Llakisqachu, problemawanchu, sasachakuywanchu imayna chayamusqaykuta. Qam yachankim taytay. Qam yachanki, qam yachanki. Aleluya, aleluya. Gracias, taytay, gracias. Amén y amén. Tiyachaykuychik ñañaykuna, turaykuna. Gloria kachun Diosninchikman. Aleluya. Tayta Diosninchikpa voluntadninmi wasinman chayamuy ñañaykuna. Aleluya, Rey David. Aleluya, Rey kachkaspa. Aleluya. Pay. Gloria al Señor. Nirqam. Aleluya. Ñuqam anchata kusikuni. Anchata. Gloria al nombre del Señor. Aleluya. Qam kusikunkichu ñañallay turallay. Qam kusikunkichu wasinman chayamuspayki. Anchatachu kusikunki. Preocupakunkichu wasinman chayamuyta ñañallay. Wakinkuna mana preocupación kanchu sunqunpi. Allintachu chayamunku, wakinkuna tarde chayamun, wakinkuna atispa chayamun, mana atispa mana chayamunchu, wakinkuna imapaqmi risaq mana munanichu. Pero kay rey David nirqa ima kusikuymi, Ima allinmi wasinman chayaykuy. Kaypim kachkan Diosninchik, ñañallay, turallay. Gloria al Señor. Anchata kusikurqa pay, chaynam ñuqanchikpa yachananchik kusikuyta. Amam kanmanchu ñuqanchikpi, aleluya, desánimo. Saqra mana allinmi churamun qillakuyta, desánimo, pero chaymi batalla, chay batallatam qam vencinayki. Hinaspam qam chayamunayki wasinman. Mañakusunchik ñañaykuna kay, aleluya, kay pandemiakuna, kay unquykuna amenazachkan ama wasinman chayamunanchikpaq. Mañakusunchik ñañaykuna, wasinman chayamuspam Tayta Diospa glorianta rikunchik, Tayta Diospa presencianta sientinchik. Aleluya, atiyta chaskinchik, unquqkunapas sanuyan, kusikuypas hamun vidanchikman, yachaykunapas hamun vidanchikman wasinman chayamuptinchik. Mana kayman hamuptinchikqa sapay sapan rikurukunchik, desiertopi hina rikurukunchik, pero wasinman chayaykamuspanchikqa qawanakunchik, rikuynaykukunchik, na, amén, aunque manaña abrazakuyta atinchikchu, pero aleluya, rikuykunchik, amén. Tayta Dios, amén, mana wakin hamuqtapas maypiraq ima mana chayamunchu. Ñuqa siempre en cuentata qukuni pi chayamusqanta, pi mana chayamusqanta, aleluya. Pero qammi chayaykamunki, yupaychay, yupaychay Tayta Diosta, yupaychay. Allin chayaytam chayaykamunki, hay. Maymanraq kanman lugar más sumaq Tayta Diospa wasinchikmanta, manam kanchu. Tayta Diospa wasinmi suma sumaq. Kaypim presencian Tayta Diospa. Kaymi ñuqanchikpa wasinchik, quykuwanchik Taytanchik. Aleluya. Paymi nirqa wasiyqa kanqa mañakuna wasi. Amén. Mañakuna wasi. Kaypim huñunakunchik. Kaypim ñuqanchik. Aleluya. Tayta Diospa munasqanta ruwanchik, voluntaninta riqsinchik. Haykam amén ninkichik ñañaykuna. Aleluya. Wakinkunam yanapakun. Wakinkunam nin hakuchik temploman, hakuchik chayasun. Wakinkunañataqmi desánimoman apan. Imapaqmi rinki? Amariychu, amariychu, amariychu. Satanasmi chay. Satanasqa usan aychata tullutam usan. Satanás. Huk qarita, warmita, warmiykitapas usarunman, qusaykitapas, wawaykitapas. Amariychu. Imapas pasasunki. Toque de quedam kachkan. Amariychu, amariychu. Pero qam niranki, ima sumaqmi wasinman chayay, chayasaqmi, mañakunaymi, manam kanchu lugar más sumaq. Aleluya, chayanay. Aleluya, Rey David kuyarqa llumpayta, llumpa llumpayta wasinta, Tayta Diospa wasinta. Chaynam ñuqanchikpas kuyananchik, ñañaykuna, turaykuna wasinta. Amén. Aleluya. Entonces, ima sumaqmi, ima sumaqmi. Aleluya, Tayta Dios wasinman chayaykuy. Imatam ta imaraykutaq hamurqa, amén, Rey David wasinman? Imamaqmi ñuqanchik chayanchik kay chayamuspaqa kusirikunchikmi. Llumpaytam kusirikunchik. Llumpaytam. Amén. Salmo 16. Kichaykuy Salmo 16. Amén. Chaypipas kikin Rey David. Aleluya. Willakamun imaynam allin paypaq karqa wasinman chayamuy. Imaynam ñuqanchikpaqpas allin ñañaykuna wasinman chayamuy. Gloria al Señor. Kaypim nin, gloria al Señor. Kawsay ñantam riqsichiwanki. Imatam riqsichiwanchik wasinpi Tayta Dios? Kawsaq ñanta, allin ñanta, sumaq ñantam tarinchik wasinpi. Qayllaykipiqa hatu-hatun kusikuymi kachkan. Wasinpim hatu-hatun kusikuy kachkan, ñañallay, turallay. Chaymi qampas chayamunayki wasinman. Ama manchakuychu imatapas. Tayta Dios punkutaqa kicharunraqmi chayananchikpaq, kusikunanchikpaq, ñañallay, turallay. Haykam amén ninkichik. Gloria al Señor, aleluya. Qayllaykipiqa hatu-hatun kusikuymi kachkan. Qayllaykipiqa wiñaypaq, aleluya, hawkayaymi tarini. Wiñaypaq hawkayaytam tarini. Ñuqanchikpas wiñaypaqmi hawkayayta tarinchik. Manam kay hawkayayqa, aleluya, tukunqachu, usyanqachu. Kay hawkayayqa kumpañawasun wañunanchik patakama. Kay hawkayayqa acompañawasun Cristonchik kutimunankama. Cristonchikmi hayawasun ripukunanchikpaq. Pero manaraq chayamuchkaptinmi, manaraqpas wañukuchkaspanchikmi ñuqanchik wasinpi yupaychasun Tayta Diosta. Kaypim ñuqanchik kusikusunchik. Wasinpim Tayta Diospa, aleluya, presencian. Chaypim ñuqanchik tarinchik, aleluya, sumaq kusikuyta. Chayraykumiki pay nirqa, rey David, kusikunim ñuqa. Runakuna niykuwan, hakuchik wasinta, ima kusikuymi chay. Haykam qamkuna kusikunkichik? Haykam alabankichik Tayta Diosta? Alabay Tayta Dios, alabay. Gracias papallay, gracias Diosllay. Aleluya, haykataq Tayta Diospa presencianta qamkuna sientiykunkichik? Kayman chayamuspaqa sientiykunchikmi presencianta, alabanzakunawan, testimoniokunawan. Imayna sumaq confianza kay hermanunchik Rubén Palomino, amén. Aleluya, Tayta Diosta, aleluya, mañaykukun, riqsiykun, riqsinanchikmi. Wasinpim Tayta Diospa gloriantapas riqsisunchik. Gloria al Señor, aleluya. Hinaspapas, aleluya, ñuqanchik hawasunmi. Imaynam runakuna salvakunqa, imaynam vidanchik wiñanqa, espiritualmente wiñasun, imaynam unquqkunapas sanuyanqa, chaymi Tayta Diospa glorian. Amén. Chaymi Salmomantam rimasun kunan. Salmo 27. Amén. Chay lado ladullampim kachkan, kichaykuy Bibliata. Salmo 27, verso 4. Aleluya. Ima nichkantaq Tayta Dios kay rey David nirqan kaynata. Ñuqanchik hawachkanchik ima allinmi wasinman chayamuy. Chaymi ñuqanchik procurananchik wasinman chayamuyta. Nirqan pay, kayllatam Tayta Diosta mañakurqani. Chayllatam munallani. Wañunaykamam wasillanpi kawsakuyta munallani. Tayta Diospa kuyakuyllapaq kaynintam hawaypaq, payta templonpi yupaychanaypaq. Ima sumaqmi kay pay rimasqan, amén. Wañunay patakama. Ñuqa wasillanpim kawsakuyta munani. Chayllapim seguridad paypaq karqa. Ñuqanchikpapas kaypim seguridad. Kaypiqa segurum kachkanchik. Manam huchapakuchwanchu wasinpiqa. Kaypiqa alabanchik Tayta Diosta. Pero callekunapiqa llamkaypiqa kachkanmi, amén. Prueba, lucha, simiykiwan huchaparukunki, ima mana allinta ruwaspa huchaparukunki, pero kaypiqa Tayta Diospa palabranta uyarikuchkanchik, kaypiqa juntakuchkanchik Chuya Espirituwan, sapa punchaw munanchik Taytay, Chuya Espirituykiwan juntaykuway, juntaykuway, haykam alabankichik Tayta Diosta, alabay, alabay Diosninchikta, payman kachun gloria. Aleluya. Gloria a Jesús. Kayllatam nirqa. Kayllatam munani. Qam niwaqchu sunquykipi. Kayllatam munani. Wasinman riyllatam munani. Wiñaytam espiritualmente munani. Tayta Dios rimapayawananta munani. Maypitaq Tayta Dios rimapayasunki? Wasinpi. Chaymi chayamunayki. Chaymi kusikuykunan chayaramunki wasinman. Alabay, manam yanqallachu chayaramunki. Gloria a Dios ninaykipaqmi chayaramunki. Qampas ninaykipaq Taytay ñuqapas. Nisunchik llapanchik. Taytay, wañunay patakamam chayamusaq wasiykiman. Haykam ninkichik chayta? Wañunay patakamam chayamusaq. Aleluya. Saqra mana allinqa, aleluya, preparachkan imatapas ama wasin kichasqa kananpaq. Ñuqanchik mana chayay atinanchikpaq, chayamuy atinanchikpaq. Pero Diosninchikmi ñuqanchikwan kachkan. Paymi punkuta kichanqa, paymi yanapawasun. Chaymi confiakunanchik ñuqanchik ñañallay, turallay. Aleluya, Tayta Diospa kuyayllapaq kaynintam hawasun. Payqa kuyayllapaqmi ñañaykuna, turaykuna. Hatu-hatunmi ñuqanchikpa Tayta Diosninchikqa. Ima sumaqmi pay yupaychay. Chiqapuni qam yacharunki Tayta yupaychayta sunquykipim kusikunki. Hinaspam qam ninki, ñuqa munani wasillanpim kayta. Chaymi achkallaña, aleluya, qarikuna, runakunapas llamkayniyuq, aleluya, qullqita gananku achkata, pero Cristota riqsiykuspa ninku mana. Mana munanichu qullqita, mana munanichu kay runakunap Egiptopi kayta mana munanichu. Ñuqa munani Tayta Diospa wasinpi kayta. Chaymi payta servisaq. Paykuna renuncianku trabajota. Chiqap Tayta Diosta kuyaspaqa renuncianku trabajota, qullqita, qurita, imatapas. Apu kayta imaynapas paykuna ninku manam. Ñuqaqa munani Tayta Diospa wasinpi kaytam. Ñuqaqa munani payta serviytam. Manam kanchu imapas Tayta Diosta servikuypi kusikuy. Manachu qam chayta yacharanki? Chiqanmi Tayta Diosta, Tayta Diospi paypaq imatapas ruwanki, kusikunki. Kusikunki ñañallay. Hampichanki kayta imallatapas ruwarunki, kusikunki. Taytay hampaqmi ruwaykuni, hampaqmi taytay, hampaqmi colaboraykuni, wasiykipaqmi, haykam kusikunkichik, ofrendaykunchik, Tayta Diospaq kusikunchik, ima sumaqmi, pero qam sunquykita chukruyachinki, mana qusaqchu, ay kayna wakna. Entonces, pero manam kanqachu hawkayay vidaykipi. Manam kanqachu hawkayay, pero Tayta Diosman huykunki, Tayta Diospaq ruwaykunki, kusikuy chayamun vidaykiman. Kusikuy chayamun. Aleluya. Chaykunatam qam, aleluya, disfrutanayki, kusikunayki, ñañallay. Aleluya. Hinaspapas ima sumaqmi. Ñuqanchikmi kanchik ayllu, somos familia. Ayllu hinachu kankichik, manachu kanchik. Ari ayllu hinam kanchik. Wak redes sociales ukupipas kachkanchik ayllu hina. Amén. Ayllu hina qamkuna kankichik aylluykuña. Llaqta masiyki, llaqta masiyku kasqaykirayku. Hinaspapas kay qillqa uyarikusqaykirayku, Cristo kuyasqaykirayku, pay Salvadorniyki kasqanraykum aylluyki ñuqaykupaq kan. Ayllum kanchik, llapanchikmi kuyanakunchik. Ñuqanchikpaqmi Cristonchik hamunqa. Amén. Chaymi Salmo 133. Aleluya. Amén. Nikamun kaypi. Gloria al Señor. Ima sumaqmi. Amén. Ima sumaqmi. Aleluya. Huk sunqulla. Pero mejor liykuy, liykuy. Liykusun. Allinta hamos. Aleluya. Umachaykiman churaykunaykipaq. Amén. Amén. Salmo 133. 1. Amén. Ninkaynata. Gloria al Señor. Mayna, mayna, mayna sumaqmi. Sumaqmi. Mayna, munayllapaqmi. Wayqi panikunapa huk sunqulla kawsakuyninkuqa. Wayqi panikunapa huk sunqulla kawsakuyninkuqa. Mayna sumaqmi. Huk sunqullachu kawsakuchkanchik. Ñañaykuna, turaykuna, huk sunqullachu kawsakuchkanchik. Ima sunqutaq chay? Almanchiktam salvachkanchik. Qillqatam uyarikuchkanchik. Mañakuchkanchik Tayta Dios chuyayachiwananchikpaq. Hinaspapas Cristonchik, gloria a Dios, kutimunantam suyachkanchik. Capaz mana ham iñinkichu. Yanham chay, yanham chay. Amén. Imaynam huk vez ñañaykuna willasqaykichik. Huk, huk, huk runa, religioso runa tapuykuwarqa ñuqata. Ay, chayamunqam kayman. Perú llaqtamanmi chayamunqa. Huk papa, papa, chaymi rey, chaymi valen, chaymi chayamunqa, chayamunqa, nispa. Gloria a Dios. Hinaptinmi ñuqata niwan, qamqa kanki evangelista. Pitaq qampaq chayamunqa? Ñuqa nini, qam yachakuy. Aleluya, papa chayaramuspayqa manam uqarisunkichu kaymanta. Chay papaykiqa, aleluya, kapachik ukumanpas rinqa. Pero ñuqataqa ñuqaqa suyachkani, aswan allin reytam suyachkani. Hatun atiyniyuqta, llaqtanmanmi hamunqa. Paymi chiqap Dios, aleluya, Jesucristo, aleluya. Amén. Wakinkuna mana entiendinchu, mana paykuna ñawin manam, aleluya, entendimiento hamunchu. Imarayku, kusa tukuq kasqanrayku. Yachayniyuq tukuq tukunku, pero manam yachankuchu allintaqa. Imatapas ni yachankuchu maymanta hamusqanta, ni mayman rinantapas. Wañuspa imaynam vidan kanqa, chaytapas yachankuchu, pero ñuqanchik yachanchik. Yachanchik Tayta Dios unanchawarqanchik. Kay pachapi ñuqanchik kachkanchik pasajerulla. Wañukusun huk punchaw, pero Cristonchikmi apakuwasun. Cristonchikmi wiñay kawsayman chayachiwasun. Chaymi ñuqanchik aylluwan purinanchik, huk kuyanakuspa purinanchik, hayanakuspa purinanchik, aleluya, yanapanakuspa purinanchik. Gloria a Dios, mañakuspa. Aleluya. Último tiempopim kachkanchik, ñañaykuna. Último tiempopim kachkanchik. Amén. Efesios librota kichaykuy. Aleluya. Efesios, Nuevo Testamento piñam kachkan. Efesios libro. Amén. Chayta kichaykuy. Capítulo 5. Amén. Aleluya. Kichaykusun. Aleluya. Aleluya. Kay Efesios capítulo 15, 19 hasta 19 kama. Efesios 19. Chunka pusaqniyuq. O isqunniyuq. Ya, Efesios 5, verso 15. Kaynatam nin. Ñu iglesianman, ñuqanchikman, doctrinaman. Kaynatam nin. Chaynaqa, imaynam kawsasqaykichiktayá allinta qhawakuychik. Ñañaykuna, turaykuna, allintas qhawananchik imayna kawsakusqanchikta. Diosninchikpa qayllanpi ñuqanchik kawsakuchkanchik. Amayá wakinkuna hinaqa kasunchu, uyarikusun, pero manam palabranpa nisqanman hinachu kawsasun. Aleluya. Kawsachkanchik mundupa kawsayninman hina. Manam ñuqanchik kawsachwanchu mundupa kawsayninman hina. Ñuqanchikqa kawsakunanchik Tayta Diospa munasqanman hina. Chaynaqa imaynam kawsasqaykichikta allinta qhawakuychik. Amayá mana yachayniyuqkuna hinachu. Manam wakinkuna mana yachayniyuqkunaqa hinaqa manam chayna purichwanchu. Aswanqa yachayniyuqkuna hinayá kawsaychik. Amén. Haykam yachayniyuq kanchikña. Bibliata uyarikuspaqa, Bibliata riqsispaqa yachayniyuqmi kanchik. Manañam urmachwanchu huchapi, manañam aleluya kachwanchu mal testimonio, aswanmi ñuqanchik yachachinanchik runa masinchikkunata. Hinaspapas ninmi, tiempoykichiktapas amayá usuchiychikchu. Tiemponchikta manam usuchichwanchu. Tiempo kaptinmi llamkakunanchik, orakunanchik. Aleluya, tiempota ganananchik. Tiempom pasaykuchkan apurawllaña, apurawllaña. Apurawllañam pasaykuchkan. Chaytam ñuqanchik, aleluya, mana usuchinanchikchu. Kay punchawkunaqa mana allinllañam nichkan palabra. Claro y claro nichkan. Kay punchawkunaqa mana allinllañam, peligrullañam kachkan. Manam, aleluya, confiakuchwanchu kay tiempokunapi. Sasachakuy tiempokunapim kachkanchik, yachanaykichikmi ñañaykuna. Ama confiakuychu, qullqiy kachkan, mana qullqi salvawasunchu. Wasiyuqmi kani, carroyuqmi kani, manam salvawasunchu chaypas. Apellidoypas allinmi, mana apellidoykipas salvasunkichu. Kaypiqa salvawasun Cristollanchikmi. Salvawasunqa vidallanchik, allin kawsayllam salvawasun. Aleluya, Tayta Diospa makinpi kaspanchikmi salvakusun. Kay punchawkunaqa mana allinlla, allinllam kachkan. Haykam yachankichik kay punchawkuna mana allinkuna kasqanta? Aleluya, mana allinkuna. Chaynaqa amayá mana yuyayniyuqkuna hinaqa kaychikchu. Mana ñuqanchikqa yuyayniyuqmi purisunchu. Purisunchik. Aswanqa imam Señorpa munaynin kasqantayá allinta yachaychik. Aswanqa imam Señorpa munaynin kasqantayá allinta yachaychik. Imam Tayta Diospa munaynin, la voluntad de Dios. Voluntad de Dios. Imata munan Tayta Dios, chaytam yachanayki, chaypim kawsanayki. Tayta Diospa voluntadninpi. Ñuqanchik kawsachkanchik Tayta Diospa voluntadninpi. Wasinman chayamuchkanchik. Kusisqa kachkanchik. Batallachkanchik, pero confiakuchkanchik. Chaymi chayamunchik wasinman. Ale, chaymi uyarikunki kay palabrata. Aleluya. Chayqa viciokunamanmi apakun mana mana allin kawsakuykunam iman apakun traguman, sinkakuyman, viciokunaman. Aleluya. Aswanqa Chuya Espiritupa huntasqanyá kaychik. Amayá traguwanqa huntakuychikchu. Chuya Espirituwan huntachikuychik. Chayta maskasun sapa punchaw. Aleluya. Hayka munankichik Santo Espirituta. Hayka munankichik Chuya Espirituta. Hatun atiyta. Amén. Hatun atiymi Chuya Espíritu. Chay, amén, Santo Espíritu vidanchikman chayaramuptinqa, vidaykiman chayaramuptinqa, huk qarim kanki, huk warmi. Manañam qamqa huchapakuyta atiwaqñachu. Aswanmi qam batallanki huchapa contranpi. Aswanmi qam saqrapa contranpi batallanki. Aswanmi qam predicanki kay palabrata. Chaymi necesitanki Chuya Espíritu vidaykiman chayamunanta. Maskay Chuya Espirituta, aleluya. Gloria al Señor, aleluya. Amén. Verso 19. Huknikichikmanta, huknikichikmanta, huknikichikkaman ya kallpanchanakuychik. Chiqapuni ñañaykuna, ñañaykuna kallpanchanakunanchik. Sasam kay ñan, chaypaqmi palabra, chaypaqmi alabanza. Aleluya. Huk sunqulla kasunchik, ama kasunchik mana kasukuq. Mana kasukuspaqa manam Tayta Diospa munayninchu chayqa. Tayta Diospa munayninmi huk sunqulla kawsananchik, riqsinakuspa, kuyanakuspa, kasukuspa, autoridadkunata kasukuspa. Aleluya. Chaymi Tayta Diospa voluntadnin. Mana kasukuspaqa manam allinta kawsachwanchu. Imaynam parlananchik salmokunawan, himnokunawan, sunqumanta lluqsimuq takikunawansi ñuqanchik takinanchikpas Señorninchikman tukuy sunquwan takispa yupaychaychik ninmi apóstol Pablo, yupaychaychik, batallam, sasachakuymi hamun, sichu qamkuna huk sunqulla kankichik, yupaychankichik, masyankichikmi saqrata, masyasunmi ñañaykuna, turaykuna, masyasunmi, hayka masyasun. Gloria kachun Taytanchikman. Colosenses 3:16, amén. Colosenses 3:16, chaywanmi tukusunchik. Kaynatam nin Cristo, amén, apóstol Pablo ñuqanchikman, Cristopa yachachikuyninkunayá. Aleluya, sunquykichikpi llimparichun. Amén. Kay Cristonchikpa yachachikuynin. Maypitaq tarinki Cristonchikpa yachachikuyninta? Tarinkiqa, aleluya, Musuq Testamentopi. Musuq Testamento kachkan historia. Amén. Mateo libropi, Marcos libro, aleluya, Lucas libro, Juan libro. Chaypim kachkan suma sumaq yachachikuynin, Cristonchik suma sumaq yachachikuynin. Chaywanmi qam takyanki allinta. Chaywanmi qam allinta wañunkipas, allinta purinkipas, allinta Cristotapas suyanki mana urmaspa, mana urmaspa. Chaymi Tayta Diospa munaynin, munasqan, ma urmananchikchu. Aleluya, haykam kusikunkichik. Allin yachaywan ya sapakama yachachinakuypa. Kallpanchanakuychik. Allin kuyaspaya. Aleluya. Haykam kuyanakusun sapakama. Kuyankichu ñañaykita Lourdes, ñañaykita. Kuyanki, amén. Ima sumaqmi kuyanakuy. Chaymi hawkayay hamun kay wasipi. Chayaykamunki presencia de Dios. Si kanqa chiqnikuy saqra, achachallaw, manchapam chay wasi, chay templo, pero Tayta Diospa wasinpiqa kuyanakuymi kachkan, presencianmi kachkan, suma sumaqmi kay wasi. Alabasun Tayta Diosninchikta. Tukuy sunqunchikwan ya Diosman graciasta justin takiychik. Aleluya. Amén. Entonces, ñañaykuna, turaykuna, kuyanakusunya. Gloria al Señor, amén. Haykam kusikunkichik. Haykam kusikunkichik, ñañaykuna. Gloria a Dios. Alabay Tayta Diosta, alabay. Gloria al Señor, amén. Sumaqmi Tayta Diospa qillqan. Graciasta qusunchik. Graciasta qusunchik. Yachasunchik Tayta Diosman graciasta quyta. Aleluya. Sayariykusunchik. Aleluya. Siguisunchikmi. Aleluya. Imaraykum Tayta Dios uqarin iglesianta. Amén. Haykataq entienderankichik kay palabrata. Allinchu Tayta Diospa wasinman hamuy icha manachu. Allinmi ñañaykuna. Kaypi ñuqanchik chaskinchik. Paypa presencianta, hawkayayta, kusikuyta, atiyta. Amén. Aleluya, Taytay, aleluya. Qanmi rimapayawankiku. Aleluya. Wasiykim Taytay. Sumaq allin ñuqaykupaq. Kaypim Taytay ñuqayku tariniku allin kawsayta. Kaypim Taytay presenciayki ñuqaykupaq. Yanapawayku papallay, rabaya sima rebeike. Salvay taytay, salvay. Aleluya, allinta yari wawaykikuna chayamuchun wasiykiman. Kay aleluya, kay jueves nimpi, ductinapi, ayunupi chayamuchunku. Aleluya, palabrayki sunqunman chayanampa. Santo Espíritu vidanman hamunampa. Aleluya, y rebebe kima ribayake. Aleluya, taytay, wischuy mana allinta, chaypi ni taytay, kay haya viday ni, kay haya viday. Aleluya, qam riqsiwanki, huchasapam kachkani. Ñuqaqa taytay justiciamanta escapachkani, riqsiwanki mana allin runa kasqayta. Aleluya, riqsiwankim taytay, riqsiwankim imayna kawsayniy kasqanta. Yanapaykullaway, pampachaykuway, Jesucristo, salvaykuway ni, salvaykuway. Irra wawaykima ribayase, wischuy llapa supay llapa mana allinta, taytay salvay wawaykikunata, chayamuchunku wasiykiman. Llapayku chayamusaqku taytay, kaypim sumaq kawsay, allin kawsay, kaypim fuerzata huwankiku, siguinaykupaq, hinalla qamta qatikunaykupaq, qampi hapipakunaykupaq. Manam qipaman kutiyta munanikuchu. Yanapawayku, yanapawayku taytay, yanapawayku. Chuya Espíritu, hamuy kay vidayman. Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman. Chuya Espíritu, hamuy kay vidayman. Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman. Llaqta masiman qillqayki apanaypaq, aylluykunaman qillqayki apanaypaq. Chuya Espíritu, hamuy kay vidayman. Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman. Chuya Espíritu, hamuy kay vidayman. Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman. Aleluya, aleluya. Aleluya, y rababayke. Taytay, hamuy Santo Espíritu. Hamuy Santo Espíritu. Qillqayki apanaypaq. Aleluya, aleluya. Y rababayke. Aleluya, sayarikuy, makichaykita uqarikuy. Oh, llapanchik sayarisunchik, yupaychasunchik Tayta Diosta. Kaypim kachkan Chuya Espíritu. Kaypim kachkan Chuya Espíritu, ñañallay. Doctrinapi kaqkuna, yachay. Kanmi, kanmi Santo Espíritu. Y rababaykiase. Aleluya. Aleluya. Gloria a Dios. Panaypa. Amén. Pentecostal. Chuya Espíritu, hamuy kay vidayman. Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman. Chuya Espíritu, hamuy kay vidayman. Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman. Llaqta masima, qillqayki apanaypaq. Aylluykunaman, qillqayki apanaypaq. Chuya Espíritu, hamuy kay vidayman. Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman. Chuya Espíritu, hamuy kay vidayman. Chuya Espíritu, Hamuy kay sunquyman. Aleluya. Gracias papallay, hamuy ni, hamuy sunquyman. Hamuy vidayman ni. Hey. Y rebebe aquí, le veía se. Gracias papallay. Hamuy, hamuy sunquyman. Atitam necesitani. Qillqayki willakunaypaq. Manam hawkalla kawaqchu ñañallay turallay, mana. Maskanayki Chuya Espirituta. Chaymi Tayta Diospa munaynin. Amén. Aleluya. Kachkanraqchu saludukuna. Aleluya. Han seguido con los saludos. Gloria a Dios. Apurawchallapamunayki, hijo. Amén. Kachkan kaypi. Amén. Hinallam. Aleluya. Kachkan mañakuykunapas. Amén. Gloria a Jesús. Mañakumuchkan. Amén. Aleluya. Roxy. Tayta Dios glorificakuchun ninmi. Mana valinchu pay. Unquchkan. Apachimun saluduta Adelina Montes. Haykam kusikunkichik. Tayta Dios saminchachun Adelina. Tayta Dios saminchasunki. Yanit Willka, Delia Victoria, Carolina Ángela. Amén. Quispe Huiza, Tayta Dios saminchasunki. Amén. Gloria kachun Taytanchikman. Aleluya. Cuscomanta pay saludamuachkanchik. Gabriel Núñez, Flor Chano Ventosilla. Riqsinchikñam paykunapas ayllunchikmi. Amén. Siguiwanchik kay página MM San Pablo allin willakuy. Amén. Aleluya. Haykam despidikunchik ayllunchikkunamanta, wak llaqta masinchikkunamanta. Ale, un abrazo para todos. Amén. Kuyaykichikmi ñañaykuna. Aleluya. Kunanyari. Tupasunchik. Aleluya. Juevesta. Las 5 de la 6 de la tarde, juevesta. Amén. Domingo pipa 5 de la tarde. Quechuapi ñañaykuna palabra lluqsichkan tukuy lawman. Haykam kusikunchik. Amén y amén. Gloria a Dios. Payman kachun, gloria y alabanza. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Aleluya. Gloria a Jesús, caballerokuna apachkan kay kay dirección. Amén. Aleluya. Hermanonchik, aleluya. Gloria al Señor. Javier Salazar. Aleluya. Despedikuas. No, uraykunqa ofrendapaq, ¿ah? Ofrendanchik siempre necesario. Tayta Diospa munayninmi. Tayta Dios bendecisurqanki, qunki. Manachu bendecisuranki, ama quychu. Kusikuywanmi qunanchik. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Mayta Javier. Amo hijo. Gloria a Dios. Aleluya. Gracias kachun Taytanchikman. Gracias kachun. Yanapay Ismael. Amén. Gloria a Dios. Aleluya, aleluya. Hayka mañakuchkankichik Javier Salazarpa. Amén. Aleluya. Paypas jovenchanmantam kay obrapi kachkan. Amén. Casadoñam paypas. Casado vidapim pay uqarikunqa esposanwan. Amén. Gloria kachun Taytanchikman. Amén. Aleluya. Gracias Taytallay. Aleluya. Gracias Cristo. Haykam saludankichik. Amén. Gloria.